Rowní mise an tóran Airdí Cuain, ait ag aileacht agus timpplacht galanta hartarinne. Seán aite bhfuil an fear a cuman tóran é híon curtha fear dar a baine Mac Ambrose. Scríb Mac Ambrose an tóran seo in san tachta ísteag. Caithim chud mhór am in sa cantar seo ag fólam óráníocht agus ag spáisteach leis na daoine. Tá spéis agam in san óran ceannas go bhaineann sé leis an ait. Amen hen in Airdí Cuain en nek an sleva tawadum banavlam gandaler kurch go glan gwach jedoni agus ochach ligiso landu agus ó sé má críte tram agus brunach. Is siomí na le a bhí men Éamonn Ó an duine smeg an ceol ag amáin a tráhain. Is ma common ban im a gornlum agus ochach a ligus ó landu agus ó sé má críte tram agus brunach. Nach mission sholom hen nach naithnim go cali landut no tren galwan smuilach niskach hen is hanaithnim hen an donach agus achach ligus ó landu agus ó sé má críte tram agus brunach. Da me agam hen is catches rá Logainm at ná ag dul is dí agus roihins lan. Is go bhain sa bás in éireann agus achach ligus ó landu agus ó sé má críte tram agus brunach.